Reit, bore da, croeso chi yma I henfais, sef ffarm Prifysgol Bangor. Alla cyn I ni fynd dim pellach, di pawb sydd efo offer cyfieithu dyn nhw'n gweithio. Yn iawn, everybody that has or needs translation facilities, they're working okay. Yep. Okay, diolch yn fawr. Felly, ia, diolch Dewi. Mae'n braf iawn, da ni'n un o safleoedd arloesi, neu ffermydd arloesi, cyswllt ffermio, da ni wedi bod yn cydweithio efo cyswllt ffermio ers blynyddoedd bellach. Ac mae'n braf iawn cael cynnal y diwrnod yma, dwi'n meddwl bod o'n syniad da ni wedi cael ers tro rhwng Geraint a Dewi a finna, ac mae'n griw da wedi dod. Felly, amaeth ar Ammgylchedd, dwi'n siŵr falle bod yna rhai na chi'n gweld hyn fel her, yr holl straeon negyddol sydd yn wynebu'r diwydiant wythnosol bron iawn yn ddyddiol. Falle bod yna rhai na chi'n meddwl, falle bod chi'n berson gwydi'r hanner llawn yn ytrach na gwydi'r hanner gwag, a bod chi'n gweld hyn I gyd fel cyfle i'r diwydiant yma yng Nghymru. Nawr ni drafod rhywfaint ar hynny heddiw yma. Dwi'n gwisgo het Prifysgol Bangor pan dwi ddim yn gweithio yn Prifysgol Bangor. Dwi'n gwisgo het arall. Yn hobi fi ydi colli pres drwy ffarmio. Ond, ia, dyna ni, da ni'n ffarmio fyny ochra Gwytherin, Llanrwst, ffordd na reit ar y topia. Felly, dwi'n trio edrych ar bethau o'r perspektif ffarmwr, ond hefyd yn edrych ar bethau o perspektif gwyddonydd mewn dyfynodau. A dyna'r het o ddim ysgo heddi yma fwy na dim. Felly, mae gennych chi a fi ôl troed carbon. Bob un ohono ni, mae gennych ni ôl troed carbon gwahanol i'r person sy'n eistedd drws nesaf chi. Sut mae'n ôl troed carbon ni wedi'w greu, neu ôl be mae wedi'w greu? Wel, yna astudiaeth, yna sawl astudiaeth wedi bod dros y blynyddoedd. Dyma un eitha mawr oedd yn edrych ar bobl ym Mhrydain, chydig o flynyddoedd yn ôl, ac ar gyfartaledd, a mi fyddai'n sôn am bell waith am y gair cyfartaledd, achos mae o'n rhywbeth pwysig iawn. Ar gyfartaledd, mae rhwng 25 a 30% o chôl troed carbon chi a fi yn dod o drefnidiaeth. Trydan, sydd da ni'n cnesu tai, sydd da ni'n coginio hyd yn oed, mae hwnnw wedyn yn cyfri am o gwmpas chwarter, mae bwyd wedyn yn cyfri am o gwmpas 15%. Felly, a da chi'n gweld mae yna ffactorau eraill hefyd. I rhai bobl fydd yr ochr yma'n fwy, I bobl eraill fydd yna ffactorau eraill yn fwy. Dwi'n trafeilio dipyn yn y car, felly I fi'n bersonol, swn i'n tybio, falle bod yr bar yma'n dipyn uwch I fi yn bersonol, na falle fysa fo I bobl sydd ddim yn teithio yn bell i'r gwaith ac yn y blaen. Felly mae bob un ohono ni efo ôl troed carbon ychydig yn wahanol, ond dyna chi y cyfartaledd o'r un astudiaeth yma gafodd I greu. Felly, mae diet yn ffactor, mae'r trydydd peth. Felly mae be bynnag da ni'n dewis rhoi ar yn platia, be mae cymdeithas yn dewis I fita yn effeithio ar y byd, ar Ammgylchedd. Mae hynny yn anorfod, da ni'n rheoli tir ar gyfer dibenion amaethyddol, ar gyfer cynhyrchu bwyd, felly mae hynny'n golygu bod yna bethau sydd yn ennill a bod yna bethau sydd yn colli. Mae hynny ddim yn anodd I neb ddall, ond mae hyn, fedrwn ni ddim dadla, diolch cael unrhyw effaith amgylcheddol, achos mae o. Os da ni'n edrych ar y galw sy'n ar draws y byd am gynnyrch anifeiliaid, bariau coch fan hyn, faint o dinelli o gynnyrchion anifeiliaid gafodd I fita ar draws y byd yn 2005, bariau glas, be mae rhai'n rhagweld fydd y galw 30 mlynedd o rwan. Mae'r graff yn hawdd iawn I'w ddall, mae'r cynnydd, dim bwys pa sector da chi'n edrych arno fo, mae yna cynnydd ar draws y sectorau I gyd, rhai yn fwy na'i gilydd. Cynnydd ar draws y byd ydy hyn. Ac I rhai bobl, falle bod chi'n eistedd fel ffarmwr fel gret, mae yna rhywun allan yma eisiau'n cynnyrch ni, gan I gael cynnyrchu a cyrraedd neu atab y galw fydd yna ar draws y byd ar gyfer ein cynnyrchion ni. Os yna rai bobl yn edrych ar hwn a meddwl, os ydy'n diet ni a ci coch, a dwi'n mynd I ddod at y ffactorau yma yn y munud, os ydy ci coch eisoes yn cael effaith amgylcheddol, a da ni mewn 30 mlynedd yn mynd I fod yn cynhyrchu llawer iawn mwy ar draws y byd, pwy fydd yn talu'r pris, neu sut fydd yr Ammgylchedd yn talu'r pris. Felly, dibynnu sut da chi'n edrych ar y graff yma, mae o'n gyfle neu'n her. A nath Dewi gyfeirio, a dwi jyst yn mynd I fynd drwy hein yn reit sydyn, nath Dewi gyfeirio yn gynharach at y penawdan, y newyddion,
papura newydd, ar wefannau, lle bynnag, ar Trydar, Twitter, lle bynnag da chi'n darllen y newyddion dyddiau yma, da ni'n gweld yn anffodus llawer o benawdau negyddol yn cysylltu'r amgylchedd neu amaeth ar amgylchedd. Boed o'r effaith slurry ar ddŵr croew, bod o'r ffaith bod na nitrates yn mynd o'n gwrtaeth ni ac yn llygru afonydd, boed o'n benawdau yn y papura newydd fel meet the greatest threat to our countryside, sheep. Ia, hwnna'n dipyn o benawd yna. Sheep have done more damage to Britain's environment than all the building that has ever taken place. Waw, dipyn o benawd. Ia? Os da chi'n gweld y benawd yna, da chi'n mynd i ddarallan yr erthigol yna dydach. Ond dyna mae papura'n licio neud, neu rhoi penawdau sydd yn bachu ac yn hoio sylw. A mae rhai pobl yn byw ar sgwennu colofna fel hyn, wrth gwrs. Ond da ni yn gweld ar Twitter, enghraifft, papur newydd arall, Guardian, yn adrodd be ddudodd y Soil Association sydd yn gorff organic, felly schools should have one meat-free day a week. Mae hwn yn cael ei drafod ar lefel uchel. Ammonia, dyma chi rhywbeth sydd yn cael lot o sylw ar hyn o bryd, a mae hwn yn mynd i gael mwy o sylw, achos yr effaith ar ansawdd aer. Da ni'n byw mewn ardal braf iawn, fel ei dod Dewi gynharach, dydy llygredd aer ddim yn rhywbeth da ni'n boeni am ryw lawer yma. So chi'n mynd i rannau eraill o'r byd, a hyd yn oed rannau eraill o'r wlad, mae llygredd aer yn fwy o broblem. Ammonia, yn anffodus, mae bron i 90% o ammonia yn dod o amaeth. Ammonia o wlad yma. Felly mae hwn yn rhywbeth sydd yn broblem. Yna bwysau wedi dod fan hyn, ac boen ni'n edrych ar systemau cynnyrchu bwyd, cynnyrchu cig yn yr Amazon, sydd yn y newyddion llawer iawn, dyddiau yma, clirio fforestydd ar gyfer tyfu beef yn y blaen. Mae hynny'n cael effaith ar fai amrywiaeth, neu os da ni'n meddwl am y gylfeinir ag o'n chwiglen yng Nghymru. Falle sy'n ar ein dweud bod gorbori, a dwi'n ddod at y dadleuon eraill, felly gorbori mewn rhai llefydd neu dros rhai cyfnodau amser yn golygu bod bai amrywiaeth wedi dioddau. Felly, lot o benawdau negyddol, ond dwi am ganolbwyntio fwy ar yr un yma, dweud y gwir. A fydda cynhyrchu neu bita llai o gig coch yn lleihau neu o leian arafu newid hinsawdd, achos dyma di'r un o'r prif negeseuon da ni'n glywed. A dwi yn meddwl bod hyn yn ofnadwy o bwysig. Mae ffaith bod chi yma heddiw, mae'n deud bod peth i mi. Mae yna ddiddordeb, da chi'n gwrando ar y neges yma. Dwi'n meddwl bod hon yn neges sydd yn ddadl, neu'n drafodaeth sydd yn mynd i fynd. Mae yna rei di ddeitha fi, veganism ac yn y blaen, mae'n ffasiynol iawn heddiw, mae mewn 5 mlynedd fydd yn neb yn sôn amdano fo. Falle bod ni'n wir, pwy a wir, gawn ni weld mewn 5 mlynedd. Ond yn hyn, dwi'n siŵr, os ydy'n ddadl sy'n mynd i fynd yn sydyn iawn. A pan mae gennych chi gwmnïau mawr, rhai o gwmnïau bwytydd mwyaf pwerus y byd yn trialu pethau fel y McVegan. Dwi'n siŵr os di'n apelio i chi, chydig cyncinio fel hyn, ond mae hyn yn neges yn dydi. Fysa cwmni fel McDonald's ddim yn trialu fe beth fel hyn, sa fydden nhw'n meddwl, falle bu'n alw. Dyn nhw'n gwneud o'n hwyl. Felly, sut mae'r concern yma yn effeithio ar be mae bobl yn dewis i fita? Does o ddim dwywaith, mae yna nifer o bobl yn torri lawr ar faint o gig maen nhw'n ei fita oherwydd bod nhw'n poeni am yr effaith amgylcheddol. Neu droi o fel arall, maen nhw'n torri lawr ar faint o gig maen nhw'n fita achos maen nhw'n meddwl na dyna di'r peth iawn i wneud o ran yr amgylchedd. A da ni'n jyst yn sôn am gig, da ni'n sôn am gynnyrch llaeth hefyd. Dwi'n mynd drwy'r graff yma mewn unrhyw fanylder, ond yn sicr ymysg pobl ifanc, mae yna fwy yn troi i fod yn lysieuwyr neu falle'n veganiaid. Neu yn flexitarian, falle bod hwn yn derm eitha newydd. Be mae o'n olygu, ond os ydych chi eisiau rhaid eich syniadau, ond mae pobl yma yn bita cig, ond falle dyn nhw mond yn unwaith y mis, neu pan mae'n ben blwydd, neu mae gan o dwrci dwi'n odolig, neu maen nhw'n torri reit i lawr rein yn nhw, ar faint o gig maen nhw'n ei fita. Ac mae yna fwy a fwy o bobl yn cyfri hynna'n yn flexitarians, a os ywch chi ar y we, gewch chi 100,000 o wefannau sydd yn hybu hyn am bob math o resymau.
yn sicr mae'r BBC yn rhywbeth sydd i weld yn hybu fuganiaeth ac yn y blaen, oherwydd yr rhesymau amgylcheddol. Reit, so da ni wedi edrych ar y cwsmeriad yn dod, be mae bobl cwsmeriad yn ei wneud, a falle bod nhw'n torri lawr ar gig a'r cyfer llaeth yn poeni am yr effaith amgylcheddol. So ni'n meddwl am y llywodraeth wedyn, so nhw sy'n y top, y cwsmeriad sy'n y gwylod, da chi fel ffarmwrs yn y canol, yn gorfod ymateb i'r ddwy ochr. Wel, wrth gwrs, mae Llywodraeth Cymru wedi arwyddo bob math o, nifer o gytundebau sy'n ymrwymo nhw eu hunain i leihau allyriadau nwyon tŷ gwydyr yn sylweddol iawn erbyn 2050. Chybod, mae amaeth yn cael ei gyfri fel rhan o'r ateb ac yn rhan o'r broblem oherwydd bod amaeth yn cyfrannu, ond yn sicr mae gen amaeth o potensial i leihau ac i hyd yn oed storio carbon sy'n cael ei allyru o sectorau eraill hefyd. Heb fod yn wleidyddol, mae rhaid i wneud, mae Nigel Farage yn fan'na dydy, mae yna fwy o aer poeth yn dod o'r dyn yna, dwi'n siŵr, na holl ddefaid Cymru lawer gwaith drosodd, ond symud ymlaen. Ac wrth gwrs mae Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd yn ymgynghori efo chi, maen nhw eisiau chi roed eich barn ar ffermio cynaladwy. Be ydy'ch syniad chi o ffermio cynaladwy? Be ydy barn pobl eraill? Be ydy barn cymdeithas ar be ydy ffermio cynaladwy? Nath dros 12,000 o ymatebion ddod i'r ymgynghoriad cyntaf. Os edrychwch chi ar y rhestr o pwy oedd y 12,000 yna, oedd o'n syfrdanol i mi gymaint o ystod eang o bobl oedd yn ymateb. Oherwydd maen nhw'n teimlo, mae hyn yn rhywbeth i gymdeithas i gyd. Diolch yn just yn gwestiwn i ffarmwrs, mae'n gwestiwn i gymdeithas i gyd. Felly, mae yna lot o bwysau yn dod o gyfeiriadau gwahanol. A fel yn dweud, mae hyn yn hynod yn bwysig, a dwi'n meddwl bod Ffermwyr Cymru, a da chi heddiw yma yn sicr ddim yn cymryd yr agwedd yma. Just yn gobeithio, sŵn, dio problem arall i feddwl am mith o fynd dros amser, nawn ni anwybyddu fo. Mae o'n rhywbeth sydd yn bwysig. Felly, os o'n i yn edrych ar rhywfaint o'r ffigurau, cyn edrych ar rhywfaint o'r atebion, posib, so o'n i'n edrych, eto dwi'n mynd i fynd drwy'r graff, mae'n manylder mawr o gwbl, ond miliynau o dynelli o carbon dioxide sydd ar y gwylod yn fan hyn, a da ni yn gweld mae systemau cynhyrchu cig coch a chynhyrch llaeth yn cyfrannu yn sylweddol ar dros y byd ar gyfer yn cyfrannu mewn rhywbeth hi allyriadau nwyon tŷ gwydyr y byd mewn nifer o wahanol ffyrdd. Jyst mynd drwy hein yn sydyn iawn, da chi'n gyd yn gwybod am carbon dioxide sydd yn y gwylod yma yn fan hyn, CO2 yn fan hyn. Mae'r sector amaeth yn gyfrifol am rhywfaint o allyriadau carbon, ond mae'r ddau nwy tŷ gwydyr arall i'ch ben hwnnw yn fwy pwysig sy'n rhywun yn gallu dadlau, efallai, o systemau cynnyrch anifeiliaid beth bynnag. Methane ydy'r un yn y canol CH4, mae defaid, mae gwerthag yn allyru methane wrth i'r bacteria dorri'r bwyd i lawr, torri glaswellt i lawr yn hollol naturiol felly. Ac N2O, nitrous oxide ydy'r un yn y top. Ac lle da ni'n cael nitrous oxide? Pan da ni'n rhoi gwrtaeth ar y tir, pan mae anifeiliaid yn gwneud dŵr yn pi ar y tir, mae yna lot o nitrogen dod allan a mae yna rhywfaint ohono fo'n mynd i fyny i'r aer. Y broblem efo'r ddau yma ydy maen nhw'n nwyon tŷ gwydyr cry iawn. So mae hwnna yn y top, nitrous oxide, 300 gwaith yn gryfach na carbon dioxide. So fel nwy tŷ gwydyr. So chydig iawn o nitrous oxide yn golygu, neu'r un fath a lot fawr iawn o carbon dioxide. A dyn o ran methane, mae hwnnw rhyw 25 gwaith yn gryfach na carbon dioxide hefyd. Mae yna rhywfaint o waith rwan sydd yn, siŵr bod yna rhaid i chi wedi clywed hyn, wedi profi, wel mae methane yn torri lawr ar ôl 15 mlynedd. So ni'n allyru methane heddiw yma, mewn 15 mlynedd os ni'n dod nôl yma, fydd o di mynd. Mae'r ddau arall, os da ni'n allyru nhw, maen nhw'n man byth, yn nhw'n yr atmosffer am byth. Felly, os fydrwn ni, mae hynny'n beth positif wedi gwir i'r sector amaeth, achos os ydyn ni'n torri hwn i lawr heddiw yma, dydwch ni yn ffeindio rhyw ateb bore yma i stopio anifeiliaid Cymru allyru methane. So ni'n dod nôl mewn 15 mlynedd os yna ddim mwy o methane
o'r anifeiliaid yna, so wedi torri lawr. Felly mae hwnna'n rhywbeth, mae'n andros o potensial i wneud newid aruthrol yn sydyn iawn. Mae hwnna'n yn stori gallu bod yn bositif iawn. Felly, climate change, diet change. Dyna di'r ateb gyn nifer o bobl mae'n debyg i'r broblem yma. Dyna maen nhw'n weld fel yr ateb felly. So ni'n dechrau meddwl am her a chyfleoedd, ia? So ni'n meddwl am pwy di rai o prif gystadleuwyr y sector amaeth yng Nghymru. So ni'n edrych rhyw 30 milltir i'r gorllewin o Gaergybi drosodd i Iwerddon. Bydd arnyn nhw bod yn graff iawn o blynyddoedd yn ôl oedden nhw'n gweld hyn yn dod y sector bwyd. Oedden nhw'n gweld y concern cynyddol am effaith amgylcheddol bwyd. Iawn, a dyn be maen nhw'n gwneud o datblygu rhywbeth o'r enw Origin Green. Ac pan ywch chi adra, googlwch Origin Green, a be mae o'n honni fod ydy the world's first national sustainable food movement. Maen nhw'n mynd ar draws y byd rwan yn marchnata cynnyrch Iwerddon fel cynnyrch sydd i'w gynhyrchu mewn ffordd amgylcheddol gynaladwy. A mae o'n rhywbeth sydd yn apelio i fwy a fwy o gwsmeriad achos mae'r hyn yn mynd i weld yn mynd yn fwy pwysig o ddydd i ddydd. Felly maen nhw wedi bod yn graff iawn. Allan ni sôn bach mwy yn y munud. Fedra i ddim gweld unrhyw reswm o gwbl pam na fedrwn ni yng Nghymru wneud rhywbeth gwell na beth sgyn nhw yn Iwerddon. Felly bod hwnna'n rhywbeth ddaw allan yn hwyrach yn ymlaen. Felly, so ni'n meddwl am amaeth yng Nghymru a heddiw bore dwi ddim yn mynd i sôn am Brexit. Rhowch Brexit yn neilltem heddiw yma, mor anodd ydy hynny. So ni'n mynd i'r rhif 2, mae yna newid mewn galw. Mae yna rhywfaint o bobl falle'n troi oddi ar gig a chynnyrch llaeth a dros y byd, mae'r cynnydd dal yn digwydd, ond yn eist adra yn sicr mae yna newidiadau yn mi roed felly. A mae'r her amgylcheddol yma. Felly, fel rhywun sy'n gweithio mewn brifysgol, da chi'n mynd i ddweud, mi fysa fo'n dweud na ymchwil ydy'r ateb i hyn, ond dwi yn mynd i sôn rhywfaint am y gwaith ymchwil da ni'n neud yma. Da chi am glywed yn hwyrach mlaen bore yma gyn ffarmwr sydd yn gwneud yr amgylchedd ac yn rhan o'i busnes, lle ddim yn meddwl am yr amaeth ac amgylchedd fel dau beth ar wahân, achos i mi mae hynny'n beth, mae'n beth ffôl, mae'n gan gwag. Felly rhywfaint o'r gwaith ymchwil, da ni'n gwneud y Bangor a prosiectau eraill, dyd y gwir, gyntaf i gyd, dwi wedi clywed hyn, dwi'n ni'n faint o weithiau, pobl yn dweud, ymchwilio rwtsh, da chi jyst yn chwarae a da chi'n gwneud pethau sydd byth mynd i gyrraedd y ffarm, diolch berthnasol i fi. So ni'n meddwl am unrhyw sector sydd yn flaenllaw, sy'n symud ymlaen, maen nhw'n buddsoddi'n sylweddol iawn mewn ymchwil. So chi'n trio dweud wrth Apple ac Amazon a Google, pidwch a buddsoddi mewn ymchwil, so nhw'n meddwl bod chi off eich penna. So da ni eisiau'r sgwyddiad symud ymlaen, haid ni buddsoddi mewn ymchwil, achos da ni'n neud, bydd na rhywun arall yn neud, a fyddwn ni'n cael yn gadael ar ôl. Da ni ma'n henfais, mae nifer o'na chi wedi bod mewn blaen, rhain o'ch chi falle am y tro cyntaf, dwi'n mynd i fynd i oed llawer o hanes o henfais i chi, jyst bod o'n adnodd gwych sydd genna ni ar gyfer, rhywfaint o'r gwaith ymchwil yma, dwi'n sôn amdan fo'n y munud, da ni lawr yn y gwylodion yn fan yna. Mae'r tir yn mynd reit i fyny i'r, hawliau pori ar y carnedda, dyd y gwir, Mae hi'n ffarm eitha swmpus o ran maint hefyd, felly mae hi'n llythrenol yn mynd o'r môr i'r mynydd. Chydig iawn, mae'n siŵr o brifysgolion, os yna unrhyw un dwi'n meddwl, sydd hefo un ffarm sydd efo gymaint o wahaniaeth mewn tywydd a hinsawdd, mewn planigion, mewn gwell ansawdd pridd. Mae gennym ni bob un math o bridd na mewn un, pob un o'r prif fath o briddoedd yng Nghymru, eflaw am bridd calchog, maen nhw i gyd i cael ma'n henfais. Felly, da ni'n defnyddio henfais o gyfer bob math o bethau. A dwi am sôn am rhywfaint o'r ymchwil yma heddiw yma, a mi gafon ni weld rhywfaint wrth ni'n mynd rownd wedyn hefyd. Ymchwil ar goedwigaeth, Bangor oedd y brifysgol cyntaf yn Rhydain i gynnig gradd mewn goedwigaeth. Gwaith i fyny yn y ffridd sy'n ymlaen fan hyn, gafon ni'n cyfle mynd i fyny yna heddiw yma. Mae gennym ni waith lawr gwlad, da chi system yn fan hyn, lle mae defaid yn
wedi'w dysgu, wedi'w hyfforddi, i bita o ryw focs bach yn fan hyn, a maen nhw ar ryw ddiet arbennig. Be mae'r bocs ma'n ei wneud ydy mesur faint o feithen sy'n cael ei ryddhau pan mae'r ddafad yna yn bita o ddiet arbennig. Felly, trio mynd i'r afal ar rei o'r atebion posib. Trio mynd i'r afal ar rei o'r atebion posib, neu gwella'n dealltwriaeth ni o sut mae diet anifal yn effeithio ar faint o feithen mae'n ryddhau. Mae lot o bethau fel hyn, da ni mwy ar gwybod yr atebion o'n hyn. Sa da ni'n gwybod yr ateb, sa da ni'n dall fwy am y system, fedrwn ni'n dod i fyny fo'r ateb yn hwyrach ymlaen felly. Reit, so felly rhai o'r atebion, dwi'n gwybod, dwi'n trio i crynhoi nhw man hyn. Rhif un, dwi'n meddwl bod hi'n technoleg yr atebion i'r her amgylcheddol yma rwan. Mae'r sector amaeth yn wynebu. Dwi'n meddwl bod yna sicr le i technoleg newydd, ydych chi am weld a chlywed am rai o'r technolegau newydd ma'n hwyrach ymlaen bore yma. Ond dwi hefyd yn meddwl bod yna le i'r hen dechnoleg. Bethau da ni wedi dysgu yn y 50au a da ni dal ddim yn neud yn iawn am be bynnag reswm. Ia, so mae'n rhaid mi ddeud wrth neb yma'n hyn am bwysigrwydd meillion a potensial meillion i roi nitrogen o'r aer am ddim i ni. Yn hytrach na bod ni'n gorfod troi at wrtaith. Mae yna le i wrtaith wrth gwrs bod yna. Ond alla bod yna fwy o le i feillion hefyd. Da ni wedi gweld ers y 70au, mae faint o feillion sydd yn cael ei dyfu'n lawr, mae'n mynd lawr fel yna. Mae'n dechrau cynyddu rwan yn y blynyddoedd diwethaf yma. Ond dio ddim yn rhywbeth newydd, ond chmod, gan ni ddefnyddio'r atebion sydd defnyddio'r pethau da ni'n gwybod sy'n gweithio hefyd. Da chi am weld rhywfaint o gwaith fwy, chmod begwn arall wedyn, sensors yma'n hyn mewn pridd sydd yn deitha ni'n union faint o nitrogen sydd yn y pridd yna. Felly yn hytrach na bod ni'n meddwl cyn bachu'r spinner, wel, be dwi wedi dyfu na flwyddyn diwetha, be dwi eisiau dyfu na, sut mae'r tywydd heddiw, sut mae'r tywydd mynd i fod mewn 10 diwrnod, faint o wrtaith gafodd y flwyddyn diwetha, be gafodd y flwyddyn diwetha, a'r holl bethau yma da ni'n drio gymryd i ystyriaeth cyn mynd allan, bod yna gynna ni sensors falle mewn pridd sydd yn deitha ni falle ar yn ffôns. Mae cae dan tu angen hyn a hyn o nitrogen, mae cae tu ôl tu'n iawn. A bydd technoleg fel hyn i mynd bell i ffwrdd, da ni'n ffrialu fo ar hyn o bryd, falle mewn 5 mlynedd, byddwch chi Ffermio'r Cymru efo app ar y ffôn, bydd yn deitha chi faint o nitrogen mae'ch tir chi angen yn hytrach na bod ni falle yn dyfalu. Technoleg hen, technoleg newydd. Da ni am glywed rhywfaint yn hwyrach ymlaen am waith geneteg. Dwi'n yn arbenigwr ar un o unrhyw fath, ond sicr mae yna waith genetics cyffroes iawn yn mynd ymlaen. Dysgu am, wel, falle bod yniad newyddol yn rhan o'r ateb anaerobic digestion ac yn ymlaen. Ond dwi am droi at hwn, gwneud y pethau bychain. Pwy ddudodd hynny? Dewi Sant. Nawdd Sant ni, gwneud y pethau bychain. Ac dwi'n meddwl bod hi'n gret meddwl ymlaen am dechnoleg newydd, exciting. Mae ar y gorwel a precision farming a drones a bob peth, falle bod chi'n real bach o geek o ran gadgets ac yn ymlaen, pethau fel yn cyffroi chi. Ond dwi'n meddwl bod ni eisiau gofio wneud y pethau bychain yn iawn hefyd. A mae profi pridd yn un o hynny. Faint di pris peint o gwrw dyddi yma? Gormod. Gormod. Dwi'n cytuno fan ni. A'r ateb gormod wedi gael. Ydwn ni bod o'n 2.50, ia? Iawn. Am bris 3 feint o gwrw, 10.50, fedrwn ni brofi pridd mewn cae. No brainer, fel sy'n Sais yn dweud. Achos da ni mewn lle gymaint gwell wedyn i wneud penderfyniad da, penderfyniad cywir o ran ba faith da angen i fwydo. Yng Nghymru yma, da ni'n gallu cael grant i neu hyn, drwy Ffermio'r. Felly, am bris 1 peint y flwyddyn, fedrwch chi samplo pridd yn eich cae. A da ni hefyd ddim angen gwneud y caeau bob blwyddyn, felly mae'n gost yn y llais. Da ni'n sôn am 2-3 pint y flwyddyn sy'n gostio mewn gwirionedd i samplo pridd. A da ni dal ddim yn gwneud hyn, yna lot fawr dal ddim yn gwneud hyn. Mae'n rhaid i wneud y pethau bychin yma yn iawn. Felly falle bob peint o gwrw normod
ond dwi'n meddwl nad ydy esiampl pridd yn ormod o gwbl, achos mae o'n ofnadwy o'r rhad i beth llwn ni gael yn ôl. Mae gennym ni brosiect ar hyn o bryd, mae Jenny yma heddiw yma, mae hi am, ydych chi am gyfarfod Jenny'n hwyrach ymlaen, mae gennym ni brosiect, nifer o bartneriaeth yn y prosiect, a da ni'n trio dall hyd y gwir, chymod, da ni gyd yn gwybod yr ysym yma, y ffactorau mae gyd, y buddion potensial sy'n yna o sampl o pridd, ond eto, da ni dal falle ddim yn neud digon ohono fo. Da ni'n gwybod am werth calch, da ni'n gwybod hyn ers degawda. Di hyn yn rhywbeth newydd, o gwbl. Ond da ni dal yn gweld, chymod, chydig iawn o dir Cymru sydd yn lle dylaf o fod o ran calch, o ran pH, chydig iawn. Da ni'n rhoi gwrtaeth ar y tir yna, a chydig iawn o'n sy'n cael ei ddefnyddio yn effeithlon, llich y pres. Ddim yn dda eich boced chi, ddim yn dda i'r amgylchedd. Chod, neu dim swnio'r o gwbl. Ond fel dwi'n dweud, ydy hyn ddim yn newydd. Ond be mae'r prosiect ma'n trio i weld, a eto da ni'n gred y falch iawn o fod yn cydweithio efo Cyswllt Ffermio yn fan hyn lle, da ni'n mynd i fod yn edrych ar rei o ffactorau pam da ni'n mynd profi pridd. Chymod, os ar ysma ymarferol, os ar ysma ariannol, 100,000 o ysma eraill, pam da ni'n mynd gwneud hyn, a da ni'n mynd fod yn edrych ar rhywfaint o'r technoleg fwy uchelgeisiol yn ogystal ar pethau syml. Iawn, ail beth dwi'n meddwl falle sydd yn rhan o'r ateb neu yn rhan o'r broblem, dwi'n mynd gwybod, ffermio dwys neu ddim, na chi gwestiwn. Ydy hyn yn gynaladwy? Dwi'n rhoi llun yna i fyny i fyfyrwyr mi fyddai'n rhoi am wythnos ar ôl nesaf. 160 o fyfyrwyr, trydydd diwrnod i fewn i brifysgol fyddai'n gofyn nhw. Ai dyma'ch gweledigaeth chi o ffermio'r gynaladwy. A fedra i roi betio'r tŷ bydd rhan fwyaf nhw'n dweud, na, afiach, ia, bydd bob peth yn yr holl niwed amgylcheddol. I rywun arall, falle sio hwnna'n cael ei gyfrifol fel system effeithlon, dim gwastraff, cyflym, chydig o bobl yn gwneud lot o waith ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly mae dehongliad pawb o beth sy'n gynaladwy yn wahanol iawn iawn. Yn hyn, as o'n i'n gallu trafod hyn drwy dydd i gyd yn hyn, dwi'n meddwl bod yna le i ffermio dwys gan bellach bod yn cael ei wneud yn y ffordd iawn. Ac efallai na dwysau cynaladwy, sustainable intensification ydy'r term da ni angen i ddefnyddio. Sut fedrwn ni gynhyrchu mwy mewn ffordd gynaladwy? Fedrwn ni'n just gwneud un neu'r llall. Hain ni'n drio wneud y ddau fe gilydd. Dyna'r byd da ni'n byw yn fo. Hain ni'n drio wneud y ddau. Ticio'r ddau bocs o ddi dyn. A mae hynny'n cynnwys sampl pridd, mae'n cynnwys gwell defnydd o borfa, mae'n cynnwys iechyd anifeiliaid, ffactorau o dewin gynt, genetics ac yn y blaen. So mae hwnna waith da ni wedi bod yn gwneud yma ar y ffryd, wedi gwir, yn henwaith. So mae'n ddechrau waith arall gen non sy'n un o'r myfyrwyr PhD ni. Yn ei blwyddyn ola, mae hi'n edrych ar fanteision posib ail gyflwyno gwartheg i'r ffryddoedd tir sy'n heb gael ei borig yn wartheg ers dros 30 mlynedd. Ac be mae hi'n fod yn gwneud hefyd ydy edrych ar ffyrdd o wella cynhyrchiant o dir ucheldir hefyd. Mae hwn yn waith diddorol iawn iawn, dwi'n mynd i fynd i fanylder felly gawn ni sgwrs dros baned ac yn y blaen i drafod o. Edrych ar mae'r tir fan hyn, mae yna rhywfaint yn ymwneud wedi wddysau, mae yna rhywfaint yn ymwneud ddim. Sut beth ni'n gwneud systemau gwartheg i weithio yn economaidd ac yn amgylcheddol, ticio ddau focs o'n i just un. A dwi'n meddwl bod hwn yn pwysig ac yn sicr mae'r Cyswllt Ffermio o'r rhan allweddol yn hyn, dysgu gan eraill. Da ni gyd yn gwneud rhai pethau'n dda, da ni gyd efallai ddim yn gwneud rhai pethau gystal. Dwi'n gwybod, dwi'n sicr yn euog o hynny, o'r ailyn. Mae gennym ni lot o le i wella fel sector, a mae gennym ni sgôp aruthrol i wella perfformiad draws Cymru gyfer os ydyn ni rannu arferion da a dysgu gan eraill. Mae grwpiau trafod, neu dod i'r diwrnodau fel hyn, neu muno efo rhyw grŵp ar y fath, neu edrych ar Twitter. Mae yna lot o wahanol ffyrdd o drosglwyddo gwybodaeth y dyddiau yma, a mae gennym ni andros o sgôp da i wella perfformiad yng Nghymru fe. Ac mae yna ffyrdd o fesur ac wella hefyd, a felly gawn ni drafod hynna yn hwyrach ymlaen. A dwi jyst yn rhoi un esiampl o fan hyn o waith da ni wedi gwneud, mesur ôl troi'r carbon, ffermydd defaid yng Nghymru, mae gwaith yna'n mynd yn ôl, dipyn bach o flynyddoedd rwan, dweud y gwir. Ond da ni wedi bod yn gwneud gwaith yma, dweud y gwir,
mesur o troed carbon be ydi o, falle neu gymryd rhyw funud neu ddau jyst i glir o be ydi o, achos mae'n rhywbeth da ni'n clywed lot amdano fo, falle pobl yn cymryd yn ganiataol bod ni'n gwybod be ydi o. Felly, os rwy'n dod acw a dweud, reit, da chi am mesur o troed carbon eich ffarm neu'ch system ddefaid ydyn ni. A da chi'n dweud, iawn, gret, lle dwi'n cychwyn. O be ydi o, yn syml iawn, ydy mesur y mewn fyna i gyd, edrych ar y system a mesur yr all fyna. Iawn, felly, so ni'n cyfrifo faint o wrtaith ydych chi'n ddefnyddio, faint o ddwysfwyd ydych chi'n brynu mewn, faint o drydan ac yn y blaen. Mae'n dibynnu beth i'r sector, mae hein yn mynd i newid yn aruthrol. Sector defaid ddim yn defnyddio llawer y drydon, neu o troed carbon ffarm laeth, falle sio trydan yn llawer iawn fwy. Iawn, felly, da ni'n edrych ar y mewn byna i gyd. Da ni'n edrych ar y system yn y canol, ac meddwl am yr nwyon sy gweidir sy'n cael ei alltyddu neu rhywhau gen y system. A wedyn da ni'n edrych ar yr all byna, neu'r outputs. Felly, faint o ddefaid, faint o wyn, faint o kilograms o wyn, sydd yn mynd yn dew neu mynd o stor, da ni'n edrych ar y wan ac yn y blaen. Ac yn syml iawn, da ni'n rhannu y mewn byna hefo'r all byna. So, yn bob un o hein, rhywfaint o garbon, neu fod yn gyfrifol am rhywfaint o garbon dioxid. So, da ni'n adio hein i gyd i fyny, a da ni'n rhannu efo'r all byna i gyd. So, os da chi'n meddwl wan fel cyfrifydd, os da chi'n accountant, os da chi'n gwneud cyfrifon y ffarm, os da chi'n meddwl, reit, dwi eisiau lleihau hein gymaint o phosib, achos mae hein yn costau fi. Dwi eisiau cynyddu hynna gymaint o phosib, heb falle cynyddu hynna gymaint o phosib. Bod yn fwy effeithlon, bod yn fwy efficient. Mae'r broses bron yn union yn rhyw fath, os da chi'n mesur o troed carbon. Felly, da ni'n edrych ar y system, a mae'r tabl yma fan hyn yn dangos cyfartaledd, faint o kilograms o carbon dioxid sy'n cael ei ryddhau yn bod kilogram o oen byw. A mi welwch chi'r tabl, ond y tri rhif yn y cylch coch yn fan yna yn rhoi cyfartaledd. A swn i'n dweud, di'r tabl yma'n werth edrych arno fo, ond dwi wedi ddangos ar bwrpas. Pam swn i'n dweud am werth edrych arno fo? Wel, achos bod yna andros o amrywiaeth ymysg ffermydd o'r un sector. Felly mae'r cyfartaledd yn cuddio lot fawr. A dyna pam mae'r holl negeseuon yma, da ni'n gweld yn y wasg ac yn y blaen, maen nhw bron bob tro yn adrodd cyfartaledd, a mae hynny'n gallu bod yn hollol gamarweiniol. Un ffordd neu'r llall. Felly, da ni wedi gweld bod yna ystod eang iawn o fewn yr un system, o gyda ni ffermydd mynydd efo o troed carbon i cyd oen nhw, yn is na ffermydd o'r gwlad, ond oedd gyda ni hollol fel arall hefyd. A di hynny ddim yn cael ei ddal yn y cyfartaledd. Felly, os da chi'n edrych ar, neu os da ni'n edrych ar be oedd y ffactorau pwysica, os da chi'n meddwl, reit, dwi eisiau lleihau yn ôl troed carbon ffarm, achos dwi'n meddwl mae cwsmeriad eisiau ni wneud hynny. Be oedd y 4 ffactor pwysica? Nifer yr wyn i faint o ddefaid. Iawn, os yna ffermydd mynydd yn eich blith chi, dwi'n gwybod bod yna, da chi'n mynd i weiddi a dechrau llychio pethau yna fi rwan. Achos da chi'n mynd i ddweud, dwi'n misio twins bod man, dwi'n misio triplets. Mae hynny'n hollol ddealladwy. Iawn, rhaid chi gysidro'ch system chi, ffarm chi. Fedrwn ni'n edrych ar gor cyffredinoli. Mae rhaid o weithio i'ch system chi, eich ffarm chi. Cyfradd twf. Pam bod hwn yn bwysig? Os di rhywun yn tyfu'n sydyn, be mae hynny'n olygu? Be mae nhw'n gynnych chi llai ono fo? Mithen, achos mae nhw wedi mynd. Chi wedi gwerthu nhw 2 fis yn gynt. Os mae nhw'n allyru 2 fis yn llai o mithen, dydw ni. So os di'n diadaeth yn iach, mae nhw'n tyfu'n sydyn, os nhw'n cael diet iawn, genetics yn dda, mae nhw'n tyfu'n sydyn, llai o allyriadau mithen. A hefyd, chi wedi gwerthu nhw 2 fis yn gynt. Gret, pawb yn hapus. Canran o ddefaid gwag, hwn hefyd yn beth pwysig, ac yn y diwedd, defnydd o ddwysfwyd y pen, oedd hwnna hefyd yn ffactor pwysig. Reit, rhowch eich hun yn sefyllfa'r cyfrifydd wan yr accountant. Neu so ni'n edrych ar yr arolwg busnes fferm, y farm business survey, mae Prifysgol Aberystwyth yn gwneud bob blwyddyn ers blynyddoedd. Mae'r hein, y ffactorau sydd yn golygu bod ffermydd yma fo'r ôl troed carbon lleia
bron iawn yn berffaith yn matcho neu'n cyd-fynd y ffermydd mwy proffediol o fama hefyd. Does am rhaid i amaeth ar amgylchedd fod fel un o gwbl. Maen nhw'n fel un, gallu fel law yn llaw. Maen nhw'n gallu elwa i gilydd. Peidiwch am yn dod yma heddiw, mae'n meddwl, da'n mynd bod yn fwy o broffid neu fwy o elw. A bod yn well yn amgylcheddol, does am rhaid i'r ddau bod yn gwrthdaro o gwbl. Mae'r ffactora yna yn cyd-fynd. Mae'n beth sy'n sais yn alw'n win-win. Mae'n neud synwyr yn amgylcheddol, mae'n neud synwyr yn amaethyddol. Felly, effeithlonrwydd yn bwysig. Reit, so ni'n edrych i'r dyfodol. Edrych ymlaen. Dwi'n dod i'r diwedd o'n dewi. Pwy awyr? Ia, so dda, so gyda ni'n hein yn bwysa. Ond dyna fo. Sector bwyd yn sector byd eang, da ni gyd yn gwybod hynny. Buan iawn i'n amser meddwl am y Twrci eto. A da ni'n mewnforio bwydydd ar draws y byd. Mae o wirioneddol yn sector byd eang rwan. Felly mae beth sydd yn effeithio o ran newid hinsawdd rwan, beth sydd yn effeithio ar un rhan o'r byd yn mynd i effeithio na ni'n Eryri. Iawn, os oes o ranna mawr a Australia sy'n mynd i fod yr un sych, i dyfu anifeiliaid neu dyfu grawn, mae hynny'n mynd i effeithio na ni yma yng Nghymru. Boed ni'n sylweddoli hynny neu ddim. A rai rhan o'r byd, falle fydd hi'n fwy ffafriol ar gyfer tyfu. Ond mae'n gyd yn un cylch fawr fel petain, dydy. Ac os o'n i'n edrych ar be mae'r rhain rhagweld ym Mhrydain, fydd y tywydd neu'r hinsawdd mewn blynyddoedd i ddod. Cofiwch y graff cyntaf i nes i ddangos y galw am gynnydd mewn cynrychion anifeiliaid 2050 oedd y flwyddyn. So o'n i'n edrych i'r rhagolygon yr hinsawdd yn 2050. O'na lawer iawn o Brydain mynd fod yn anaddas ar gyfer tyfu anifeiliaid. Iawn, fydd anifeiliaid yn dod yn fwy ffordd nag y maen nhw'n barod ac yn mynd i fwy i'r gogledd mwy na thebyg. Felly, chybod, mae siŵr bod Cymru mynd i fod yn bwysicach o ran systema cynhyrchu anifeiliaid nag ydi o rwan mewn rhyw radd os di hyn yn troi allan i fod yn wir. Felly, fel yn dweud, anwybyddu hwnna, dwi'n gwybod bod hi'n anodd iawn gwneud, achos be mae'r Sais yn dweud yw fight the nearest fire, da chi'n poeni am beth sydd gosach ta chi a hyd. A mae hwnna'n beth mawr, ond rhoi hwnna ar neillu, mae effeithlonrwydd yn bwysig. Mae yna gymaint, rheswm dwi wedi dod yn ôl at hyn, mae yna gymaint o bwyslais wedi dod o Lywodraeth Cymru a sawl lle arall ar fod yn effeithlon i baratoi ar gyfer hyn. Wel, dylse bod ni'n neud i beth bynnag, dylse? Bod yn effeithlon, mae'n dda amgylcheddol, mae'n dda ran busnes, pam bod ni eisiau rhywbeth fel hyn i wthio ni i fod yn effeithlon. Felly, dwi'n meddwl bod rhaid bod yn barod i newid, a Dewi'n cyfeirio at hynny yn y cychwyn, ond gwneud y pethau syml yn iawn, felly falle bod o'n golygu buddsoddi mewn technoleg, anhygoel, waw, ond hefyd cofiwch am y pris peint y flwyddyn i samplo pridd yn eich ceia. Felly, dyfodol, swn i'n dweud bod buddsoddi mewn ymchwil yn bwysig, achos mae'r byd yn symud ymlaen mor sydyn rwan. Mae rhai o gwmnïau technoleg mwyaf byd, a dwi'n mynd yn stretcho rhywbeth rwan i wneud stori dda. Mae rhai o gwmnïau technoleg mwyaf byd yn gweld amaeth fel un o'r sectora ar y gorwel rwan. Mae nhw'n buddsoddi ffigurau sy'n ddim syniad ohonyn nhw i fewn i dechnoleg sydd yn berthnasol i'r sector amaeth. Ac yn y diwedd, be mae pawb eisiau, chi fel hyn, fan hyn, diwydiant proffediol, effeithlon modern, ond sydd yn amgylcheddol dda ac yn economaidd yn dda hefyd. Dwi'n meddwl bod yna potensial aruthrol. Mae gwaith ni a sawl un arall ydych chi'n gwneud ydy dangos hynny. Potensial aruthrol i'r sector yng Nghymru. Ac yn aml iawn mae'n ffeithiol i pawb, y win-wins yma. Dyna sydd yn bwysig iawn i gofio bod nhw'n cyd-fynd. Dwi'n meddwl bod sector da byw Cymru yn cynnig llawer, dydy gwir, achos mae yna rei ar flaen y gar, gyda'r gorau yn y byd ar hyn o bryd. Da ni eisiau symud y diwydiant i gyd i'r cyfeiriad yna, wrth gwrs. A beth o'n i'n dweud, gan i gau y diwydiant da byw i lawr yng Nghymru. Dyna'r beth, nawn ni gyrraedd yn targedau lot haws, os gynna ni'n sector da byw yng Nghymru. Wel, be fyddwn ni'n wedyn, fyddwn ni'n fewn forio fo rwla arall yn y byd, sydd efallai'n gynhyrchu fo i reoliadau llawer fwy llac yn amgylcheddol. A dydy hynny ddim yn y peth
cyfrifol i wneud yn amgylcheddol chwaith. Felly mae rhaid i ni gynnal cynhyrchiant yma yng Nghymru, ond bod ni'n wneud o'n y ffordd iawn. A dwi'n gwybod bod Geraint yn mynd i sôn am brand Cymru rhywfaint. Ni'n sôn am y Gwyddelod a'i Origin Green. Chymod, so hyn yn gallu bod yn stori wych i'w sector da byw yng Nghymru. Os da ni'n gallu gwneud y ffermio amaethu mewn ffordd effeithlon amgylcheddol yn y blaen, mae bobl eisiau hyn. Dyma bobl yn dod yn chwilio amdano fo. Maen nhw'n licio'r stori tu ôl i'n bwydydd ni. Da ni'n mynd i allu cystadlu fo Brazil ar bris, anghofiwch chi. Ond fedrwn ni giro nhw ar beth eraill, a da ni ddim yn llosgu'r Amazon i gynnyrchu cyd-eidio'n chwaith. Felly mae yna andros o potensial, mae yna lot o negeseuon da, mae rhaid ni fynd amdano fo, diolch yn mynd i ddigwydd yn y hyn. Diolch yn fawr.